Йоп, бәріге сәлем достар, сендер менімен ислам қасында біздің қасында. Ярко, достар, достар, бүгін біздер жетек бір блог ойнаймыз. Қазір достар, достар деп өзіме қалаты барай. Айтып тұрғаны. Е, бол. Кеттік. Достар. Қазір. Қазір кеттік, достар. Соған сөйлі көтке жатлар. Ол саңыз сұлатыр ой, достар. Қазір кеттік. Қазір тұрмын. Қызай кетті. Хау, мен не кетіп қалдым? Неге ек? Алақтан тайыз көрдің ғой сен. Абайла. Хау. Аға берші өзіне. Сұндықты сындырмалай, ағашын түсіне оғанды. А, жер жоқ мүлі? Қаш. Ағаш. Жерге түсіп кетті, бәрі достар. Айтқаныңдай ол түсіп кетті. Еба, бағана мен қазған не болды достар? Қашта қашты? Қашта? О, келіп кетті. Келіп кетті. О, шеді. Сақырын сенің тағы ма? Яқ. Аз достай, сақырын сенің мені тағы қосылар. Достар, кеттік ал не әнзетет, сақырайын сенің витар қос. Достар, айыр қош қасында ежеріне жерділер барыңыз. Хау, мен кеттік қалдам! Қиым болады, достар. О, қосының мұқат істі. Бірақ бұдан есі қыспетті, керка керек оңыз. Хай, ну құрдан құр идеріп кетті. Қиым ласып кетті, өмір не өп кетті? Өмір не өп кетті? Қашса енді менше ой. Қашты. Қашты, қашты, қашты. Қақты. Бұл ол. Ол сенде ағашлар бар шығар ел. Жерлетін ол үлкен сенде не бұл бір жерде тұрсын. Видео ұшқа? Ала. Осыр. Видео ұнасы лайк қопады. Қақты. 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 Әді қалды ау? Тұста сүреді езет кетіп, қай сен? Сау, незет кетіп? Әді үзайтшы бұл. Әді қалды жерді тақап қалды. Кеттім ба сен керек? Әді өзіме де жер түсіп қалды бір. Жер түсіп кетіп. Ау, мұна ол. Кетті. Әді ерсі так бар бәді. Отыра үлінді жылма салды. Ең ұстары отыра үлінді. Ең ұлсы. Ұстары ұлсы. Видеоң күттай қақалып тұрамен бағана. Әзі үлкейді олай күттай жылды. Өмін өлкір. Қашты тоқсы, тоқсы тәртпеме бөлінді бөлінет. Еғіш қашып қашып мен? Енді сұндырып болайын деп өте қасын өлкірді. Аз отыр ұжақ бөлі. Достар, бөлімдеге бөлінет бұл. Неше бөлім бар екен, нелі бөлім. Қақтамай бұл. Қашан атын жетеді. Бір аждарды өлтіп, өлтіп, қоймаймыз. Ма, Еркөш. Ағаш біш. Ма. Ау, Еркөш. Қатырмын. Сер берің енді маған. Керка бір? Керка жоқ, керка жоқ. Қанды үлкете өремен енді. Ағаш болсын. Қасын видеоны солай, қатын жоқ. Еркөш. Еркөштің каналында бір незет, жүгіма ауынаншы боласын. Сол кезде Еркөш.
Sind die kannte Schottgeräusche oder? Qualität kannte. Viele Videos zu sehen haben wir getan. Die größte Kuh. Ja? Wo machst du? Тастада сен қашып кетсең. Кет. О, сонша жазғансың. Төменге бак боп шығып кетіп жатыр ғой мынадан. Жет шығып отыр. Сен өлдің. О. Ока, класс. Ау. Мына сен қашып жазып отыр екен мына қатасы. Қалатан дейді. Қай жерде өзі? Şırık, şırık, şırık. Sen koy benim nokta. Ağaç mı şuan? Şırık, çirik, çirik. Çalıp sana. Ne yakın ağaç? Ne yakın ağaç? Ağaç mı? Gerek konu. Ha, ağaç. Geçen, şaş, şaş, ağaç. Diz yedirlik bir şey. Vah, ağaç. Tüsük et tane. Ой, ой, ой. Керек емес сәт соғасың ғой, үлкен қаса. Ол не керек ол? Қай жерде өзі? Не үстінде? Басатын жерде ме? Мына жерде ме? Өзі ме? Қазатын жерде ме? Көрес. Қара. Ө. Үлкен қаса. Қарашы. Сонда мен істей беріп ақша көмде. Аха. Сұрат. Не үстінде? Ең үйтер бар ме? Сақнайынша. Ауди. Ой, надо один за тут. Сиди, блин. Ау, пора, мало, пора. А прикол на кашан. Пора, а грит тоже это сами. Инди, да. Все, не дай кашан. И что не дай мне, а прикол. Инди, да. Видео қосылып отырғанда 8 минут болып, біз 8 минут соққан жоқсың ғой. Аптасына үстінде. Тұра берсін, зиян жоқ қой. Жат соған аттым. Ой, жатып алдық, достар. Е, мен жатып алдым. Е, достар, кітап видеоны тоқтатып тұрмын, паузаға. Достар, үлгі етіп атырып тұз. Сөйтіп үлгі етіп. Екінші бөлімін күтсеңіз 20 лайк дейін. Демонызда 5 подписация. Добрый день, ставим сюда видео, кинги видео. А, все видео уже. Алло, мы тут еще должны снимать.
arracheter la mine sur place. J'ai plus de difficulté. Pédroc, je suis en train de me faire. T'as bien mis. Hey, Достар, кетип урушка. Не қылсаңыз, шинасаңыз, кейінгі бөлім шығады. Шығады. Ура, достар. Бір блок үлкейді. Достар, сондай болып шыға береді де. Достар, сонда қолатас қой. Ой, ойнаймыз. Екінші бөлім шығады, короче. Искоға подписаться, достар. Вау! Вау, кетті!